pipedetlo, lapen conflict ta pipedetlo, pangchir peme peme amat non ke nangtum aphan compensation nangpipo ho. Alongle nangchejordundet non. Amat itum ke kangchir ong amat itum alongle chejordundet. Yo. Nang neliphan nangputot nangne hak pen apangbar pu. Seta hala phak atum ta lapu helo. Lake akitap ta Naga atum ta tok-etlo laso alam. Naga atum ta tok-etlo. Jonah Sumi pu laso alam tok-etlo. Lapen ako hala Bogachondon ke abirudhe ilitum dak toklo. Lapen ke itum hala Dima Hasao along alam ta toklo, pini a-memorandum along. Lapen ladak ison alam toklo itum chinine je, hala Manusmriti along de nanglitum non hala kopu mayong ke ham, Tisri Azadi pu. Tisri Azadi pu cinema nangtum langlote YouTube along do. La nangtum theklonglo, langlote theklongpo. Lapen nanglitum jongsi Manusmriti chenam krailote theklongpo. Manusmriti along. Hadak kipu lapu helo. Sudra atum, tribal atum ke apiso ta ave, asopo ta ave, lapen asomar ta ave, asopi ta ave, lapen ahompoti ave latum ke. Athema, hadak kipu do. Latum apiso, apenan, asopo anta bamun ahompoti lo, pu hadak kipu. Anke non itum Karbi Anglong ke, Karbi adet pu dokok bodi. Lasi aning jangjepiklo halatum ke. Bamun Khotriyo atum ke aning jangjepiklo. Lasi hala Manusmriti ateng. Ladak kapacheplang aphansi. Manusmriti ateng ilitum alongle nangkechi-etji aphansi lake keklemlo. Athema halatum ke halatum adhormo lo ta ho. Halatum adhormo ateng ke itum tribal atum an longle avedet pen dukpik sakor lote anke pirthe ke ina aning ingsamjin pen dolongpo pu ta ho halatum kipu abang ke. Lake non neli kipu kalilo, neli along akopi akitap ta do. Lahei alam, lasi nanglitum lang, lasi non nelitum dak pudunlo, nelitum aphan pangchir peme peme si klemlo apot, lake non nelitum aphan longle compensation nangpipo pulote kachihung kachihung tiki, a-committee kaselam tiki, konat nasi, komat masi amen chethapdunji ma. Anke halongle, halahei alongle an ke akejoi alongle pusi kitin. Seta lake akejoi ke alongle kali. Itum Karbi atum aron ateng pen ke, ilitum Karbi atum arong ahavar lo halahei. Lapen mekar atum aphan, hala rong asar atum alongle ta ram hok pi-etlo. Halahei alongle. Ilitum si chechini thudetlo. Karbi aron itum si aman chipipedetlo. Anke kipu ke Karbi ta khei kangthim pudunbom. Aron alam abang itum chevar-et. Lasi ilitum ning do nangpo, khei kangthim ante hala itum longle aram hok kachelang tang anta lake alo ateng pen kelonglo, hala ke itum lake ahemphu kave alongle pu ke pu un-elo, lapen nangthi nangne lahei alongle ke. Nangkithi, therak ta therakre itum a-CEM, EM atum anta. Nangthi thu varet abang ke. Lake therak meme alam. Bang akhei atum ke nangkangnek dunloklo lahei alam ke. Lasi lahei alam si dak toklo, lapen nanglitum ta ning do tame lahei alam. Ejur kachesong ke lahei alam chini nangpo. La-an si neli kangtonlo, neli ke ako pressure dam nangji non.